Madam, tini norokni BJP ni soba o kisu samung sitra tangnai rok chopro bo hinwi khnamani abo bwswk jora twi kubui tei malkhung rok bo swbaijak hinwi khnao chwng. Abo kubui no. Chwng just aro thangwi, mane meeting suru tebo khoroksa borok 5 minute jaga sawi. Aboni pore BPO, 26 Asrambari kendroni bo probari Mohan Debbarma bo sanani prai 1 minute rok sakana. Kaina atkasa achomsa. Kwbangma borok thangwi goda rok twijak, ambul rok twijak, tai rod rok twijak thanglaikha. Tai oro norok tam khailai hinwi puila flag no thangwi buikha. A flag rok joto phuisajak ting thangbaikha. Er pore khe borok rok achomsa achomsa chawi aro je aswk tongnai rok bwchalai baikha. Baksa ba nok bising thangkha, baksa ba kubun bwkhak thangkha. Ulo khe a bike no thangwi aro 14ta bike tongo. A bike o thangwi bokhok baikha. Tai gari rok bokhok baikha. Baksa a je nok malik khe a gana o kaisa TSR camp tongo, aro sana thangkha, phaibai gra di side o kothai. Ulo khe chwng aro khoroknwi achukjak tongma bising khoroksa bwchakha Bir Mohan Debbarma. Bo bachakha khe no bono phikungo goda bai bukha. Tei yakungo bukha khe, o bai, o bai hinwi tei no bo tei kaisa nok twi khe thangkha khe ano buna naimani khai just je TSR je duty ri tongnai, aborokni bora borok mangnwi tongo. Gano bunani bagwi borok bedeng khoroknwi a tripal buduk chowi bong saka duljak ting thangkha. A buna, nono buna nainai le ki chwla rok de na bwrwi rok? Chwla no, chwla no. Chwla no. Chwla no. Ulo khai bini a je goda twi tongmani, abo bo a tripal bai kubuljak tingwi thangkha. Tei aphuru khe chwng khoroknwi tei khoroksa abo bo sao tal ta bo. Tei bo bo bachaya, ang bo bachaya. Khe aphuru chwng bachalaikha. Bachawi chini a chair no bokhok no suru khaikha ta. Hwnkhe Sutambo ni bike o khai just sigol kaisa thik seat kwcharo kaikha. Tei Sutambo nwng boro, Nirojit nwng boro, tini oro no aro khoroksa Nirojit hwn tongo. Abo Poschim Rajnagar gana o, para. Bini aro swkang chwng join khlaiwi tlangkha aro aat jona joining. Aro khaima pore a jaga khainani joining khainani dure thak. Chwng sudu surute se khai to aphuru no phai akromon khai bwkha. 50 jon borok rok wngkha. Tini o akromon khainai rok le sabo? Abo Tripura Motha, raja no logi rina hinwi tong phano. Raja ni buma khango kali si thanai amo hai borok rok ta. Borok agin simi obbosto omo hai khlai. A elaka o sob somoi no obo hai mane mostan rok tongo. Asram 26 Asram mane bising jotoni mostan tongma jaga khe no Tulasikor bazar ni kisa saka jora Arunachal di Dina Kwpra hai a area rogo no omo hai mostan rok tongo. Borok kintu salo tin bela mai chanani okhomota. Hai phano wngtwi jokhon kisa misa bongno sai yakoi ri rohor phuru khe thangwi bokhok bai ai ja. Obo hai. Tabuk patimungo bahai tong kwchang ba tong tungphla laijak lukurok amchaini. A amchaini lukurok ekdom kiri laijak, wana laijak. Je nogo chwng tabuk thangmani a achukmani jaga. A nokni malik je bwsajwk mangnwi, kaka kokok wngnai tong chwng bahai khe tongnai. Bwswk kothin poristiti o, o jaga o chwng ken tong jodi se naharwi chwng omo hai khe kwlaijak tongo hwnkhe, chwng oro bahai khe tongnai, chwngno police proshasonno phano sahara rithung, abo hai chwngno sakha ta. Chwng aro a attack wngmani pore bo chwng bini nokhla glass kwbai rok ba abo hai manwi bangchur khlaima rok chwng aro prai adha ghonta moto tongkha. Tei aro no phainani bagwi chwng oro police person no SP rok thangya koi se chwngno naisio. Chini duita gari kwbai, 14ta bike kwbai abo tulai phailaijak tabukno sok pai rok chwng kwbai. Belai belai hambai madam. Hambai.